Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Birta keme, birta keme, nanglitum Monsing Nimarli Ruthai Catering Groups along nanglitum adap asar lapen birthday party asai do pulote, itum kevangji aphan kasiksak do pulote, nanglitum Ruthai Catering Groups along humri lote joike pen longpon-ikji, kaprek kaprek asai kam setame longpon-ikji. Lasi nanglitum Ruthai Catering Groups atum along humri-ikji pulote, mobile number 9476587473 along humri-iknon, humri-iknon. Kardom, neli Sangpi Serlin Phangchopi, nelitum Monsing Nimarli Ruthai Catering Group ahin pen birthday party, wedding ceremony, anniversary event, any other occasion nanglitum jongsi nangji pulote nanglitum nang contact iknon. Village Khai Ingti Rongmongve, PO Kateron, PS Rongmongve, PIN 782136. Jongsi nanglitum nang-ikji pulote contact number abang aber do-iklo, nanglitum nang contact iknon. Kardom. Ingdeng 12 CEM Public Interaction Program amei Poisa Ingti LP School kepathu aklam along kepaman pon. Chingrum nang, chethan nang lapen chingthur nang pu athepi enponsi, pini Langhin MAC constituency keparlo Poisa Ingti LP School pathu aklam along ingdeng 12 CEM Public Interaction Program amei paman pon. Bangso amei Council Secretary CM Taro pen mei kepha alamthe rat aphan than pachini pon. Bangso amei along Langhin MAC constituency arlo rong atok ano kedo, rong arat lapen rong asar atum pen chingki chethan ponsi, Langhin MAC constituency angkang Karbi arong kedo-an laso aningkan angbong Rongker boundary wall piponetpo lapen Langhin Tiniali pen Poisa Ingti arong kacheleng atovar setame prapjin pen selam ponpo pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Langhin constituency arat aphan lamchak chipi pon. Lapen bangso amei along Langhin MAC constituency arat aphan KAAC CEM arideng pen don 400 ra ihum ahemtun atum aphan longle apatta setame akejoi pen keron pado ponpo. Bangso amei along kachetongdun KAAC Chairman Raju Tisso, Langhin Local MAC mate KAAC EM Bili Mohan Khaklare, Howraghat MLA Dorsing Ronghang, Diphu MLA Bidya Sing Engleng, Vothatlangso MLA Rupsing Teron atum pen anparta KAAC EM, MAC atum pen chenglok, Board Chairman atum lapen ke-ongdung Department Officer kethe keding atum chetongdun rentisi ingdeng 12 CEM Public Interaction Program amei ingsamjin pen pajutpon. Kachetangte dolang along tena constituency ta, lasi nelitum Chief Minister pen chingvai si, kola ron roi chetangte anke kipiponji aphan bor-i. Oh sir, la longle patta amen kedotang atum ta, patta long chelong avelang. Long thai non abang ke dak si do-erlo. Nangtum la VDC chairman Kiron Tokbi aphan chelo, sob dak si do-erlo. Sir, mut kiman amei mati patta kan si bilang. Lahai ta sob long thai yang, sob long thai. Mut, matha nang helo sob ta. Mut patta kiman jon lokok aji dintu mati patta bitoron korise, sir? Aji. Non malom hur kechodut apor ahut Phuloni APHLC aro atum penta BJP asong aparty atum aphan mephi kekaidun. Monit atum political party along ke jirpo ave, jirpi ave, don ave, rap ave pu asonsi pupu angbong mephi chekai seroi asonsi Phuloni APHLC aro atum CEM amephi kekaipon. Sonsi Thangthang niphai 11 arni kangsam apor Phuloni APHLC aro atum pen non malom kachebohong sai Hukum Sing Teron aputhak alamthe enponsi Phuloni APHLC aro atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan amephi kekaipon. Bangso amephi kekaipon along CEM Dr. Tuliram Ronghang go back, BJP go back pusi hang tarampon pen Phuloni APHLC aro atum Phuloni along mephi kekai pedoponsi kehang ase chepathepon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Media aphan kadokave aphanta nelitum ahin pen kachopha ateng pen kevang thek apot nanglitum aphan kadokave aphanta choro parlo. Lapen ke Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong Dima Hasao arat aphan sitame pini piposi nelitum labangso amephi Dorsing Ronghang lapen Tuliram Ronghang aphan piposi labangso amephi kai nangkok ma pulotangte kedamtang tarik 9 aningve adap Hukum Sing Teron aphan labangso BJP atum agundagiri atum kechok ketheng, kether kehap kangbai, lapuson asai keklem, lapuson asai langno keklem apotsi pini nelitum Phuloni constituency sitame penang an nelitum constituency a-level a-leader atum chingrumsi lapuson asai langno, lapuson BJP atum ilitum rat aphan, Karbi akhei aphan lapuson ketheng, kehap, kether, lapuson abangke ingtonnon pusi nelitum labangso amephi abangke kekailo, kapinrem ponlo. Lasi non kevangji arni an abangke alanglitum jongsi lapuson nelitum APHLC aphan matangte Karbi akhei aphan, ilitum Karbi, Karbi hian lapuson kachechok kachetheng dolang pulo tangte, nelitum Phuloni constituency chot kalilo, All Karbi Anglong Dima Hasao lapen ke West Karbi Anglong APHLC kekroi an Karbi do-an abangke nelitum krechak chelo. Lapen nanglitum media pensi, nanglitum media through disi nelitum labangso Phuloni constituency alamthe penta chepaklang ponlo. Lasi alanglitum lapuson asai langno ke ington nangpo, ingtonte pulote nelitum ke doklip klelo. Lahenlo. Lapen ke pi apotsi ilitum APHLC kachesong nangkok ma ke kadokave tame chinilo. Pini Karbi Anglong arlo ilitum Sixth Schedule Autonomous Council pu chipubom sitame labangso ajakong abangke pini avebomlo. Lapen ke Article 244A labangso MLA atum, labangso MP atum ko-an ma arpong turlok nangji, keklem kedam nangji, halabangso abang asai abangke dengponpedetlo. Pini labangso asai keklemkle apotsi labangso issue ke-divert-ji aphansi Karbi, Karbi angbong lapuson ilitum APHLC aphan a-leader aphan nangkatengkheng nangkok alamthe abangke lahenlo. Labangso kachethrak un-e non pini Parliament along arnisi Horen Sing Bey ningjedunlo. Tebon sitame lake political issue asonsi pamandet. Jongsi Article 244, Amar Sing Tisso, sorry, diya chohanglo. Amar Sing Tisso MP, haladak Parliament along ningjedunlo, halabangso kaningjedun abangke la political issue aphan chot. Jongsi Article 244A pachun vek nangji pulote labangso ahemprek apharman Parliament along ningjedunbomnon. Kroikre pulote nangli MP arpu penta chethan hai nangji. Hala anlo pulote nelitum APHLC ta keklemji akam asi avelo. Nanglitum lapuson hemprek apharman jongsi ahokpet BJP atum kachesong pulo tangte nelitum ta nangchedondunlo. Pini ke nanglitum ke political issue chot. Lapen ke labangso kachetherak un-e pusi pini nelitum APHLC klembangphu atum aphan, leader aphan nanglitum katengkheng pangchenglo. Lasi nanglitum aphan pachinilo, labangso asai abangke ington nangpo, ingtonte pulote nelitum Phuloni constituency pen sitame dojoijelo kevangji arni an abangke. Kali mati? Lasi nelitum asai angtong chibi nangkok alamthe ta lahenlo. Lasi don atum, ilitum Karbi hian abangke, ilitum munan cherap nangji, nanglitum pini BJP a-party, pini government dolo. Nanglitum government ke lake permanent labangso a-post kali, labangso a-party ke. Nelitum kevangji arni abangke nelitum APHLC government do pusitame lapuson asai langno, Karbi hian lapuson kachetengkheng, kachechok, kachetheng, kachether kehap ke nelitum keklem ponpe. Keklem ponji abangke nelitum development pen tanglok. Labangso permanent development halabangso aputhak si nelitum klem ponji. Labangso Sixth Schedule abang implement pon nangpo, lapen ke ilitum Indian Constitution along Article 244A, halabangso Article 244 implement ponji aphansi nelitum ke labangso asai kedeng ponji. Lasi labangso asai kedenglo pulote ilitum Karbi lapen tribal kedo-an akhei tame lake permanent development si manpo. O halapuson asai si nelitum APHLC kedeng pon. Pini J I Kathar sitame atok ano ilitum aphan nangkethan alamthe ke hala. Pini labangso asai, labangso constitution aputhak awareness nangkepi abangphu aphansi pini kechokche pu kejong ke lake ningduk alamlo. Lasi labangso asai abangke ington nangpo pusi nelitum puthot nanglitum aphan choningri lethotlo. Te tangte senior alam pusi non abangke BJP atum pupon laso aputhak pisi paklang. Laso aputhak ke Hukum Sing Teron amethang masitame chipulo je ek noya sari ana sika kep ta jongsi komane, ki koi, amen koson mada, komane Kramsa, Ronjit Kramsa, lapen ke hala Mohon Tisso along jongsi sika kep ba pharo isi kechoram dokok pulo tangte, labangke nelihin pen sitame la proman nangpithek pulote lakh kep atangka alangli piji pusi chechaklo. Lasi laso abangke halabangso party a-ingol vangjuina pusi halaso kachepheresi Mohon Sing Tisso sitame lapuson tangka nangkerampo a-issue abangsi pa-divert chot. Lasi laso abangke alangli sitame klemkledet nangji Mohon Sing Tisso sitame. Lapen ke Ronjit Kramsa lapen alanglitum a-team atum ari sangho atum halabangso arni adap baji throksi ra ko-an apor adhu kedam katengkheng dam atum an aphan sitame choningri ponlo, lapuson asai langno abangke nanglitum Karbi, Karbi angbong abangke lapuson asai langno klemkledet nangji pusi nelitum Phuloni constituency ahin pen abangke nanglitum aphan choningri ponlo, pachini ponlo. Tangte non malom Team Karbi Anglong pen CM interaction program kepadobom aputhak nangli ahin pen isi pun. Neli laso aputhak kipu kangtung abangke lahenlo, lapu abangke along along a constituency along interaction program pusi pulo. Ladak ke a meaning abangke lahenlo, public haladak a constituency arat atum pen development nangtang ma nangtangte ma lapen development ko-ansi kele ma. Laso aputhak si rat pen chingki chethanji lapusonsi Team Karbi Anglong Tuliram Ronghang keja CM ahin pen labangso program biponlo. Tebon sitame halabangso rat alamthe ningjeji pulo tangte rat aphan paningje long pameme. Halake interaction program pu abangke ilitum chelongledet, thekdam longledet ason. Lasi ladak ke already masi BJP a party labangso a program kebi, labangso asai kedeng ponji aphan abangsi avarsai kecho-en ponsi lapuson along along a constituency interaction program abangke kepaman pon. Nelitum ahin pen kejong pon itum abangke. Lahenlo. Arphek katiki arat atum mohor ador kepabat pik aputhak arphek katiki along amat pherangke amei kangni pon. India angkangpi pen arphek katiki adang kethenei pulo tangte Karbi Anglong henlo. Bonta katiki atum amethang ajakong keklem pen ador chetonte. Keplang atum plang varet, keduk atum duk thu lethot. Non malom rat ahongjai along kaiketa lam kacharbok mephi kekai pon, bonta Socheng, Amreng, Chinthong, Hamren constituency kedukdet arat atum arphek kachojor ador kave aputhak abangke political party lapen song klembang atum ta kachesong pibang ave. Lasi arphek kachotiki atum kachojor ador kave anat kalilang council pen mohor kebi ador kepabat thepik ajok arphek katiki arat atum ningduk chepeklangsi non amat mohor abang che-withdraw serak nangji lapen mohor abang ador pakomchet nangji pusi arphek katiki arat atum pen kachiningri padopon. Lapen Karbi Anglong along arphek kachojor adim mate trading center nangbivek nangji pusi chiningri padopon. Lasi arphek kachotiki kedukdet arat atum ke lapensi osomar kepacharli pen danglok hem rit adam asar chojun peng karkli anta keklem pon longlo, jongsi mohor abang ador pathe varet pulo tangte keduk atum ke osomar kepacharli ta kasiksak dokok titilo. Lasi prapjin pen council kachari atum nanglangvek nangji pusi arphek kachotiki arat atum pen chiningri pon. Te labangke arphek ador kekom lapen royalty ador keso apotsi nelitum ta laso lamthe chepaklang nangkoklo. Apot athe katiki dukpik lapen non katiki vekvek atum ta dak dolo. Bo alangtum pen pethan nang. Alam abangke lapen nelitum la methang ajeru vek tame kachejor dam ta isi akesung do. Lapen la mohor atum abang ta ador kapibatpik ajok nelitum methang methang ajaru kejor dam ta nelitum kachejor dam akesung do. Puthot ma pulote methang ajaru vek kedamtang aningkan sitame nelitum methang ajaru vek kachejor dam ta hadak gate along nangkhangpo. Lapen nelitum chiningridun pen ador nangpajum tha pusitame alangtum kroikre methang ajaru vek le chejor dam sita nanglole. Nelitum chiningridunlo, nelitum katiki atum vek aphan nang pulopa, la-an ke nangdiya tha, nangtum tonlun pen atum abang nangtum asap chepi komchet, nelitum katiki atum abang asap chepi ongchet pu an kachiningridun ta latum kroikre along pen along ke lapen ador ta along pen jumchet, along pen abang batchet, latum isi ador ta thikthe. Lapen kachejor dam ta nelitum akesung ke lake dak Karbi Anglong ta chejor athai ave. Ha angtan jor dam ni Meghalaya, kalite Khanduli an, katibok nai lo Khanduli an itum chejor dam jokje. Lapen isi Meghalaya pen pangbar dam pulote Meghalaya ke aphrang hadak royalty kipi nang, tax kipi nang ahut sitame nelitum ponbomlo. Mukendur along alangtum nangkhang anji hadak Jaintia district atum. Sitame hadak ilin along pen asika ta kali, apoisa si poisa phlivet, iton along pote pharo phlivet, nelitum LP pen le pon ba gari so pen le pon sita latum ador la-ansi nanghumchot. Lapen non puthot ningkan hini ningkan kethom ne non aphi abang ke alangtum free si ponlong. Pi apotsi ilitum Karbi Anglong dak jakong kedo atum ta pi apotsi labang klemkledet, nelitum isi kachiningri dam ke lahelo. Lapen non latum elected atum ta do, lapen hamphang asong atum ta, hamphang asong si non abang ke kiseng mo ave-ongsi kisengtang kedotang amen ta seng un thule thot atum anta dolo. Bonsitame alangtum ilitum keduk aphan pi apotsi nangrapre la hamphang asong tin seta pen political asong atum aphan ta isi chiningrilo, pi apotsi nelitum kachitiki arat atum ano keduk ano kesung pi apotsi nelitum aphan nangchesong pipedetlo. Nanglitum methang jongjung ale lapen methang apok aphansi nanglitum abang ke chiklem rong pu asonsi nelitum ke keduk kelak lapen inglong arat dak kachitiki arat atum abang ke lasonsi nelitum abang ke nangmatha nangkoklo. Pon ma pulote non kedamtang tame atumi tumi dikhe tame mane inut lason, mane lason pute nanglitum abang ke pherangke amei kangni ke lake nelitum ke nangkelang si kapachitang ni. Sitame nelitum inglong kedo atum ke nelitum ke 100% pen ta kala 5% ba 2% ta dak ke sakuri keklem atum mate contract keklem atum puta ave, nelitum ke dak ke sai kachitiki pensi kereng atum saide. Mane abang ke bisar chipichomji mane abang ke, lalo, bisar mane biya kedamji atum ta do mane ke, si kachorkli chojunji anta lahai ajaru pensi nelitum ke kachiki seta bonsita non pining ason ke jo. Ador nang-avi puthot ha council pen a tax nangpathe thu-ong. Chuning pen te non pining si angko ador ba nangpathe thu-ong tax ta. Hala council atum ador kethek pen angko ha mohol atum abang nangpabat thu-ong. Pulote nelitum katiki atum ke koson lonte. Nelitum ke reng nangnelo mante. An la min ala bang. Langpher constituency APHLC aro atum penta CEM Dr. Tuliram Ronghang amephi kekaipon. Sonsi Langpher APHLC aro atum pen Thangthang niphai 11 arni kangsam maiphu lapen dun maiphu Komol Sing Enghi lapen Sonjoy Kramsa atum chepaturpi ponsi Langpher constituency arlo along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang amephi kekaipon. Labangso amephi kekaipon along kaningjepon ke CEM Dr. Tuliram Ronghang amethang agunda atum aphan toipo. Lapuson amonit aphan kepatheng kepachok lok asai loksi keklempon. Lasi ingtonnon pusi lamthe ningjepon. Lapen lapuson Hukum Sing Teron aphan BJP asong aparty along keklemdun agunda atum ahem dam pen areng ahu kepaso dam ke konat pen aron lo puta karju pedopon. Lasi non kevangji arni pen ke lapuson BJP asong aparty atum klemkledet nangji pusi ningjepon, kali pulote nelitum APHLC asong penta kejoi atum kalidet tahai pusi ningjepon. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe le angton pen arjupon sedang. News Desk Report, Karbi. Dr. Tuliram Ronghang amephi kopi ason kopi ajoine si nanglitum labangso asai kedenglo? Nangthan ikji ma? Pini nelitum lapuson asai deng nangkok. Lake nelitum ning duklo. Nelitum lapuson mathathe, lapen nelitum lapuson klemji puke nelitum mathathe. Bonsitame alangli jitu Tuliram Ronghang akehai, alangli jitu, alangli gunda atum aphan toisi, lapusonsi alangli la BJP pen akaprek alangliphan comment kepidun, alangli aning kangsamse dokok pulo tangte alangli lapusonsi gunda toi pen lapusonsi alangli kepaklemklem. Lake non ilitum langdam pulote alangli Bithung pensi lapuson nangchenglo, Bithung along pusitame alangli penan ke la APHLC klembangphu atum aphan kether, kehap, ketheng, kechok ilitum theklonglo. Lasi non abangke Bithung pen ansose si nangkapsi, nang-extend si non abangke East Karbi Anglong mate la itum Diphu rongsopi along sitame ilitum theklonglo, non het jong Hukum Sing Teron alangliphan sitame alangli gunda atum aphan toisi, alangli men sitame lake klanglo, Ronjit Kramsa lapen ke Mohon Tisso, alanglitum ajirpo atum pen, alanglitum gari pen damsi haladak alang kedo ahem along damsi ther hap damlo, lake ilitum theklonglo. Lasi lake me-o-e labangso alam, lapen labangso akam, labangso aron me-o-e. Lasi nelitum kipuji ke lahenlo je Tuliram Ronghang akehai nangli kaningje abangke kedamtang aphurkimo ASDC pen Kansas Dekom jitu kachebohong kachetheng hemme kachekai lapuson ke nangnelo, laso aron ke pivir nangpo pusi nangli kipu. Bonsitame nangli ke kaningje pen akam keklem abangke prekdak. Nangli alam kaningje abangke ingsam nangpo, ilitum ning isivet do nangpo pu sitame nangli arlo pen keklem thu abangke nangli ke kachebohong, kachetheng, kether, kehap lapusonsi nelitum nangthekdunlong. Lasi nelitum nanglitum lapuson bidi langno bidi kanglim pen aron re pen kether kehap lapen ketheng kechok apot nelitum Langpher APHLC pen sitame nanglitum aphan condemn lo. Nelitum ning kangsamse nangchepaklanglo, lasi nelitum pini lapuson asai deng nangkoklo. Lasi nelitum ke opposition party, opposition party apot lake nelitum ke nanglitum ruling atum, nanglitum government atum keklem kedam kechokche kelele lake nelitum ke nangjongdun nangpo. Nelitum ke nangpachinidun nangpo. La nangpachinidun pen ajoinesi nangli ning thihakji, la nangtum aphan kechokche Karbi Anglong arat aphan netum kepaklar kepachini pen ajoinesi nangtum halaso abangphu aphan nanglitum kether damji, kechok damji puke lake aron re. Lasi netum APHLC pen netum kitia ta kroine lapen Karbi Anglong arat sitame lake nanglitum aphan nangkroikre. Athema la BJP, nanglitum BJP asorkar non dobomlo tema. Seta nanglitum BJP asorkar ke momo ta nanglitum remre pinpo pusi nanglitum chemathalo ma? Non nanglitum chechinilo, kerempo pusi nanglitum lapuson bidi langno aron re pen kether kehap kechok ketheng akam nanglitum keklemlo ke. Lasi Karbi Anglong arat nanglitum aphan nangkepanunglo pulo tangte nanglitum kosonlo? Nanglitum pini lahai gunda, lahai GEMS keklem atum. Nanglitum GEMS keklem atum, nanglitum chemathatha. Nanglitum GEMS keklem atum state level, national level along tong nanglitum ke compete dunji, keklem dunji, chepate dunji aphan tong nanglitum GEMS keklem ma, mate okpran mesenji aphan tong keklem ma, mate nanglitum dak Karbi Anglong nanglitum la BJP aphan pen akaprek aparty atum aphan nanglitum kether kehapji aphan tong nangtum dak GEMS keklemlo nanglitum. Nanglitum physical fitness, healthy, okpran mesenji aphansi nanglitum klem nangji. Nanglitum hangsong ledunde pulo tangte, nanglitum son kether kehap pu abang nanglitum ta ington nangpo. Akehai Tuliram Ronghang nangketoi aling nanglitum klemkledet nangji. Akehai Tuliram Ronghang pini nanglitum aphan nang-use lo. Seta sorkar kachelarlo, APHLC asorkar jongsi council kevanglo pulo tangte nanglitum aphan pilo nangkeklem nangji ke? Nanglitum aphan sonthot ma nangkether nangji, sonthot ma nangkehap nangji. Lapuson ke nelitum ning hanghe. Lasi nelitum APHLC atum kaita pubomlo, chether chehap ington nangji, ilitum aron pensi kam klem nangji, lapen aron ateng pensi itum chethan nangji, chimum nangji, aron re pen ke ilitum klem nangne pu. Lasi nelitum pini Langpher pen sitame nelitum labangso message ke first ke nelitum akehai Tuliram Ronghang aphansi nelitum pachini ingtunglo, lapen lapusonsi Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame labangso message nelitum pilo je jongsi alanglitum lapuson kether kehap ingtontelang pulo tangte nelitum APHLC atum chot kali, la Karbi Anglong kethek kere keding atum sitame nanglitum labangso live vangra nanglitum labangso aron re pen kether kehap aron ke pivirvek nangpo. Kali pulo tangte ilitum a-Karbi atumsi virdetji. Ilitum vir aprapji, APHLC atum le lake kevir chotji, kesung chotji kali, lake all Karbi Anglong atum. Lapen labangso le ke ilitum Karbi atum longle, lake Bongo Sena, RSS, BJP atumsi labangso ale ke nanglongdunbomlo. Lasi ale latumsi longpo. Lasi halatum aphan ale pelongledet nangji pulo tangte lake ilitum labangso aron bidi langno ke ingtonvek nangpo. Lasi neli la-an than pen pajutkoklo.